Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Faifekau Sione Kalamoala, pehē foki kia Haʻa Taukei Folofola. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai, tā mo maua ke ma vahevahe ʻa e folofola teuteu ʻi he uike kotoa pē, tuku atu ʻi he ope. Ko e lotu pē pea mo e fakaʻamu ʻe hoko ai e vahevahe folofola ʻo e houa ko eni, ko e tāpuaki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he uike kotoa pē. ʻOku ou kole atu Faifekau ke ke takimuʻa pē muʻa ha lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e Toluʻi-Tahaʻi ʻOtua. Fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou, fakamolemole ʻOtua, ka ke tali mai ʻa e lotu pea mo e hū ʻo e houa ko eni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu e Faifekau. Kimuʻa pē ke ta hoko atu, ʻoku ou laveʻi pē ko e lēsoni hono nima eni. ʻI ai e konga ʻo e lēsoni e uike kuo ʻosi naʻa ku mahuʻingaʻia ai. Ko e tohi ko ē ʻa 2 Samuela vahe 8 veesi 4, lau lau ai ki he 18. ʻA e tangi ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke ʻomai haʻanau tuʻi. Mālie kiate au he taimi ʻoku ou lau ai e fakakaukau. Ko e tangi ke ʻomai haʻanau tuʻi, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga mai e tuʻi, he toe lelei ange ʻenau moʻui. Pe ʻe toe fakalaka ange ʻenau tuʻunga fakaʻekonōmika. Pe ʻe toe sai ange ai ʻa e sosaieti. Pe ʻe vālelei ange ai ʻa e nofo. ʻIkai ʻaupito. Ko e ʻuhinga naʻa nau fiemaʻu ai ʻa e tuʻi, koeʻuhi ke nau tatau pea mo e ngaahi puleʻanga. Ko e uho ia ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, ʻo aʻu mai pē ki he lēsoni ʻo e uike ni. ʻA e fakakaukau ko eni. Ko hai ʻoku totonu ke mafai kia koe pea mo au? Fakafoʻituitui, fakafāmili, siasi, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he puleʻanga ʻoku te nofo ai. Pea mālie kiate au e fakakaukau, mamahi e palōfita ko Sāmiuela, pea folofola hifo ʻa Sihova ki heʻene palōfita ʻo pehē ange, ʻOua te ke mamahi, he ʻikai ke hanga ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ʻo fakafisingaʻi koe, ka ʻoku nau fakafisingaʻi nautolu au. Mahino pē taimi ko ē ʻoku tau nofo fakakaukau ki he foʻi lea ko eni ko e mission. Pe ko e misiona ʻa e ʻOtua. Ko hono fakahoko ko ē e misiona ʻoku ua e founga. Ko ʻetau ʻalu ʻo tala, ʻo hangē ko eni ʻoku ta fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ta ʻalu ʻo tala e pōpoaki. Ka naʻe ʻi ai e founga ʻa e ʻOtua naʻa ne ui ki he fānau ʻo ʻIsileli ʻi he kuonga ko ē heʻene ui ʻa ʻĒpalahame. Ke nau tauhi faitotonu kia Sihova ko honau ʻOtua, ko honau tuʻi ia. Pea ʻi heʻenau hoko ko ē, ʻi heʻenau tauhi ʻa Sihova ko honau ʻOtua, ko honau tuʻi, ʻe ongoongo lelei ai e puleʻanga ʻo ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai leva ke nau fiemaʻu ia ke nau toe ʻalu ʻo tala e pōpoaki, ʻe hoko nautolu ia ko e maama ke haʻu e māmani kiate kinautolu. Pango naʻe ʻikai ke loto ʻa ʻIsileli ke nau tuʻi, hoko atu pē pea mo e ʻOtua, ke hoko e ʻOtua ko honau tuʻi. Pea nofo ai pē moʻui ʻo fakakaukau ki he ʻaho ni. Mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻete moʻui he ʻaho ni, te ofoofo. He ʻikai tali ʻe ʻIsileli ke hoko ʻa Sihova ko honau tuʻi. Ka ko e taimi ʻoku te sio ai ki heʻete moʻui fakaʻaho, lava e fakamatala, mahino ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Ka e taimi lahi, ʻe anga ʻete fakahoko fatongia, ʻi heʻete tōʻonga moʻui, ʻoku mamaʻo ʻaupito kita ia, pea mei he fakakaukau ko Sihova ko hoto tuʻi. ʻOku huluhulu e fakakaukau ʻa e lēsoni ʻo e uike ni, he tohi ʻa Saame vahe 46, pea mo e veesi hono 10. Mou longo pē, pea ʻilo ko au ko e ʻOtua. ʻOku mālie kiate au e ngaahi veesi ʻoku muʻomuʻa mai ai, te u lau atu mei he veesi 8 mo e veesi 9. Haʻu ʻo vakai ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, ʻa e ngaahi fakaʻauha kuo ne fai ʻi māmani. ʻOku ne fakaʻosi ʻa e ngaahi tau ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ne fesiʻi ʻa e kaufana, ʻo ne tutuʻu ke motuʻa ʻa e tao. ʻOku ne tutu ʻa e saliote ʻi he afi. Pea toki tō ai e veesi tefito. Mou longo pē, pea ʻilo ko au ko e ʻOtua. ʻĒmeni. Hanga ʻe Sihova fakahāhā mai hono mafi ʻi he ngaahi puleʻanga kuo ne hanga ʻo fakaʻauha, ʻo veuki, ʻo laiki, pea mei ai leva, pea tō ai e veesi. ʻOku ʻi ai hoku veesi manako, Hapakuki. Vahe 2, pea mo e veesi hono 20. ʻOku ʻafio ʻa Sihova ʻi hono taloni, ʻi hono temipale, mou fakalongo ʻa māmani kotoa pē. ʻI ai ʻetau himi, tau anga maheni ki ai, ʻa e Uēsiliana hotau fonua, kei sātai pea sātai, teʻeki ai liua. Moʻoni. Faifekau, te ta hoko atu ai pē ke ta talatalanoa ʻo e lēsoni ʻo e uike ni, The Nations Part 2. Pea ko e konga hono ua eni ʻo e lēsoni ki he ngaahi puleʻanga naʻe kamata mai ʻi he uike kuo ʻosi. Faifekau, talanoa mai ange muʻa ki he ʻuluaki fekau pea mo hono mahuʻinga. Pea ko e ʻuluaki fekau leva kuo ta talanoa ki ai ʻoku ʻasi ia he tohi ʻa Sēnesi vahe 2 veesi 16 mo e 17, kae tautautefito ki he veesi 17, ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai, he ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Ko e fehuʻi, ʻe anga fēfē ke ʻi ai ha ʻilo ʻe taʻofi meiate kinaua? He ʻoku fakanatula pē ia ke tupulaki ʻetau ʻilo. Ka ko e fehuʻi ia ʻoku ou ʻomai ko ē he houa ko eni, naʻe anga fēfē ʻa e faʻahinga ʻilo ko eni ke taʻofi meiate kinaua? ʻOku ou tui au, faifekau, ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻa e foʻi ʻilo ko ia ʻiate ia pē. Ko e palopalema ʻa e feinga ko ē ke fakatupulekina ʻa e foʻi ʻilo ko ia ʻiate kinaua. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo fakahinohinoʻi māmālie kinaua ʻo fekauʻaki pea mo e ʻilo ʻo e lelei pea mo e kovi. Ka ko eni kuo na fili kinaua ke na ʻilo e kovi mei heʻena aʻusia. Te u ʻoatu pē kiʻi fakatātā ko eni. Tau pehē ko ha fuʻu tauhele. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala ke ʻomai kiate kitautolu ʻa e fakatuʻutāmaki ka maʻu kita ʻe he tauhele ko ia. ʻA ia ko e tuʻunga ko eni naʻe ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa ia, naʻe ʻikai ke na faʻa tatali kinaua ia ki he foʻi fakahinohino mo e foʻi fakamatala māmālie ko ia ke na hanga ʻo mahinoʻi ʻaki. Ka ʻoku hangē pē ia ko ha taha kuo ne pehē mai, mālō pē maʻu fakamatala. Te u hopo au ki he loto tauhele, ke u toki ako mei ai ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke u hanga ʻo ʻiloʻi. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻunga ia ko ē naʻe ʻi ai ʻa e ongo mātuʻa, ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa. Ko ʻĪteni ko e loki ako. Pea ʻoku fiemaʻu ia ke fai hano fakamahinoʻi, kae pango naʻa na lele muʻa. He ʻoku tala mai he tohi ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 5, he ʻoku ʻilo ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho te mo kai ai, ʻe toki ʻā ai homo mata, pea te mo hangē ko e ʻOtua, ke ʻilo ai ʻa e lelei pea mo e kovi. Kai kimoua, he te mo toki aʻusia ai ʻa e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi. Palopalema tatau pē eni ne hoko ʻi heʻenau kole ko ē ke ʻi ai haʻanau tuʻi ʻo hangē ko e fakamatala kuo ke fai. Tukuange ʻOtua ia, pea mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi fakamatala taʻelango kei mamaʻo, naʻa tō ki mala. Ko eni ia, kuo nau tekeʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, sai pē ke mau toki ako pē haʻamau tō ki he faingataʻa. Tuku atu ke toki akoʻi kinautolu ʻi hono puleʻi kinautolu ʻe he ngaahi puleʻanga kehe, pea ke nau toki ʻiloʻi ai ʻa hono mahuʻinga ke nau tauhi ki he ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia, Faifekau, ʻi he konga ko ia kuo ta talanoa ki ai. Mālō. Mālō lahi atu e Faifekau, vahevahe fakamāfana. ʻOku ʻi ai e konga e lēsoni ne talanoa mai ai ke tau sio ki he ngaahi ʻilo ʻo e ʻaho ni, ʻene felāveʻi pea mo e fekau ʻi he ngoue. ʻOku ou tui pē Faifekau ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia te ne fakahalaki kapau te tau talanoaʻi ʻa e tupulaki ʻo e ʻilo. Ko ia. ʻI he senituli ko eni ʻe ua ʻoku tau situʻa ko ē ki ai, ko e ngaahi fakalakalaka ʻi he ʻilo ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, te ke tānaki kātoa ko ē ʻa e ngaahi fakalakalaka ʻo e tau mei he tupuʻanga ʻo e tangata ʻo aʻu ki he senituli ʻe ua kuo situʻa atu, ʻoku kei lahi ange ʻa e senituli ʻe ua ko eni ʻoku tau situʻa mei ai. ʻA e tupulaki ʻa e ʻilo ʻo e tangata. ʻOku taimi pē ʻoku talanoa ki he ʻilo, fele ʻa hono fakakalakalasi ʻo e ʻilo. Pea ʻoku ʻikai ko haʻaku lave ki ai, ko e hā, ko e talanoa ke fakahā ʻoku lahi ʻete ʻilo, but it's important, ʻoku mahuʻinga, ngā ke u ala ki ai, pea u foki ki he fehuʻi. ʻOku ʻi ai e ʻilo ʻoku tau ui ko e explicit knowledge. Ko e ʻilo ia ʻoku mahino ngofua, pea ʻoku vahevahe ngofua, pea ʻoku lēkooti ngofua. ʻOku ʻi ai e ʻilo ʻoku tau ui ko e tacit knowledge, naʻa ke lave ki ai Faifekau. Ko e ʻilo ia ʻoku te aʻusia, ʻoku maʻu pē ʻi he aʻusia ʻa e ʻilo ko eni. Pea ko e ngā ʻoku te maʻu ʻi he aʻusia, taimi lahi ʻoku faʻa faingataʻa ia ke te vahevahe ʻa e ʻilo ko eni. He kapau te fuofua hū atu ki ha ngāueʻanga ʻoku te ʻalu atu ʻo hū ko ē ki ai, ko e tokotaha ko ē, ʻa ia ko ē naʻe ʻi muʻa ʻia kita, ko e taimi ko ē ʻoku mavahe ai mei he ngāue ko ia, ʻoku mavahe ia mo ʻene taukei. Ko e taimi ko ē ʻoku te aʻu atu ai kita, neongo pē kapau te ʻilo ʻa e meʻa ke fai, ka ʻoku ʻikai ke te maʻu ʻe kita taukei ko ia. Ko e ʻilo ia ʻe taha. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻilo ʻoku tau ui ko e declarative knowledge, pe ko e ʻilo ʻoku te fakapapauʻi, ko e ʻilo ko eni ʻoku moʻoni. ʻOku ʻi ai leva e procedural knowledge, pe ko e ʻilo ʻi ha faʻahinga founga hono fakahoko ha fatongia. Tau talanoa ki he ngaahi founga. ʻOku ʻi ai leva e ʻilo ʻoku maʻu mei heʻete fakaʻuhinga. Te u sio pē ki ha tangi ha tokotaha, pea taimi ko ē ʻoku ou sio atu ai ki he tangi mo ʻene, ʻi heʻene mamahi, ʻoku ou lava pē ʻo sio pē ai pea u fakaʻuhingaʻi mei heʻene tangi ʻa e ʻuhinga ʻoku tangi ai. Ko e ʻilo ʻe taha ʻoku maʻu mei he fakaʻuhinga. ʻOku ʻi ai leva e ʻilo ʻoku te maʻu mei heʻete vakaiʻi pe ko ʻete sivisiviʻi, ʻa ia ko e foʻi lea ko e observe, ha meʻa ʻoku hoko. Ko e posterior knowledge. ʻA ia ko e kātoa e ngaahi ʻilo ko eni, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahino, ʻoku mahuʻinga ke te manatuʻi eni? Why? Because ko e ngaahi meʻa eni ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakanaunauʻi ʻaki e tangata. Fakaʻosi tautolu ke tau fakakaukau, ke tau aʻusia, ke tau lava ʻo sivisiviʻi ha meʻa. Ko e ngaahi meʻangāue eni naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻia tautolu ʻo lava ai ke tau makehe mei he fanga monumanu ʻoku fanga fakatapu. Ē? Therefore, ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ngoue ko ʻĪteni, ko e hā e ʻuhinga naʻe mahuʻinga ai ʻa e fekau ke ʻoua te na kai he foʻi ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e ʻilo ʻo e kovi. Ko hono mahuʻinga eni. ʻAho naʻa na kai ai e foʻi ʻakau, kapau te ke lau ʻa e veesi 6, pea sio ʻa ʻIvi ki he foʻi ʻakau, pea ne sio ʻoku matamatalelei ki he kai. Ē? ʻA ia ko e foʻi angahala ia naʻe teʻeki ai ke uʻu ʻe ʻIvi ia e foʻi ʻakau, ʻosi angahala pē ʻa ʻIvi. Kuo ʻosi pehē ʻe ʻIvi ʻoku matamatalelei ki he kai, pea ne fakapapauʻi ʻe ia te ne kai e foʻi ʻakau, ʻoku teʻeki ke ala atu ia ki ai. Ē? Ko e taimi ʻoku ke aʻu ai ki he tuʻunga ko ia, ko e taimi ʻoku ke aʻu ai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Sihova, hūfanga fakatapu. Ka ko e hā ʻoku ʻuhinga ki ai, ko eni ia. Ko e taimi pē ʻoku ke lava ai ʻe koe, tautolu faʻahinga tangata, ʻo define, pe fakamatalaʻi kia tautolu, ko e meʻa ʻoku lelei, ko e meʻa ʻoku kovi, kuo tau tangutu tautolu he nofoʻa ʻo e ʻEiki. Ko e ngaahi lelei, mo e ngaahi founga, mo e ngaahi taukei ʻo e ʻilo naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kuo hanga ʻe Sihova fakanaunauʻi ʻa tautolu faʻahinga tangata, ko e ʻaho ni ʻoku tau ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko eni, ke ne hanga ʻe ia ʻo tala mai kia tautolu, ko fē meʻa ʻoku lelei, ko fē meʻa ʻoku kovi. Rather than fakafalala ʻi he fono mo e folofola ʻa Sihova, ke ne tala mai kia tautolu ko fē meʻa ʻoku lelei, ko fē meʻa ʻoku kovi. Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau māmani he ʻaho. ʻOku aʻu eni ia ki ha tuʻunga. Ē, ko e taʻu kuo ʻosi he taimi naʻe kei fakanofo ai ʻemau taha ʻemau ngaahi fakamaau lahi, Supreme Justice, ko e fefine, pea ʻeke atu ki he fefine, "What is a woman?" Ko e tali, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko e hā e fefine. Amazing. ʻAho ni, tau talanoa ʻi he mali, ʻi he kuonga ko ē naʻa tau nofo, ko e mali, ko e fefine tangata. Mahino ʻaupito e folofola. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻi he poto ʻa e tangata, kuo tau ʻosi hanga ʻe tautolu ia tuʻutuʻuni maʻa e faʻahinga tangata, ʻoku sai pē ē, ʻoku kovi ē, ʻoku sai ē, ʻoku kovi ē. Fakatokangaʻi leva e meʻafua, ʻoku ʻikai ko e meʻafua ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa Sihova. Ko e meʻafua, ko e loto, mo e poto, mo e holi ʻa e tangata, ko e meʻafua ia ʻoku fai ʻaki ʻa e fakafuofua. Kapau ʻoku lelei pē kiate au, ta ʻoku sai pē ia. Ta ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ia ke u toe fanongo ki he akonaki pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ke u lau pē muʻa ha veesi ke fakamāʻopoʻopo ki ai e fakakaukau ko ia. Tohi ʻa Lea Fakatātā vahe 1 veesi 7. Ko e manavahē kia Sihova, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻilo. Ka ʻoku fehiʻa ʻa e vale ki he poto pea mo e akonaki. Faifekau, ta hoko atu ʻeta talanoa. Mālō. Talanoa mai ki he kikite naʻe fakahā ki he tuʻi ko Nepukanesa, pea mo hono ʻuhinga. Talanoa mai, kātaki. Mālō, fakamālō atu ki he fakamatala mahino kuo fai fekauʻaki pea mo e ʻilo kuo ta talanoa ki ai. Pea kapau ko e aʻusia ia, ʻosi totonu pē ke tau poto ai. Tau fakaongoongo ki he ngaahi fakamatala, pea mo e ngaahi fakahinohino ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke makatuʻunga ai ʻetau ʻilo ki he moʻui ko eni mo e moʻui kahaʻu. Pea ko e toe fakatātā mahino eni ʻi he fehuʻi ko ena kuo ke hanga ʻo ʻomai. ʻA e hanga ko ia ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Tuʻi Nepukanesa ʻa e hala fononga ko ia ʻo māmani fakafou mai ʻi he ngaahi puleʻanga. Pea ko e fuʻu ʻīmisi ko ia ʻi heʻene misi naʻe huluʻi mai ʻa e foʻi ʻata ko ia. Kapau te tau sio ki he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2, ʻi he veesi 32 pea mo e veesi 33, ʻoku fakaikiiki mai ai ʻa e kongokonga lalahi ʻo e ʻīmisi. Talamai ko e ʻulu ko e koula ia, ko hono fatafata mo hono ongo nima uma ko e siliva, ko hono kongaloto ko e palasa, ko e vaʻe ko e ukamea, ko hono louhiʻi vaʻe ko e ukamea pea mo e ʻumea. Kapau te ta hanga fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia mei he mahuʻinga ke toe mahuʻinga ange ʻa e tuʻu fakahokohoko ʻa e ngaahi mētali ko ia. Ka ʻoku ʻalu ia ke toe holo ange ʻa hono mahuʻinga. Pea ʻoku mahuʻinga foki ʻa e foʻi fakakaukau kapau te tau sio ki he tokāteline ko ē ʻa Sālesi Tāuini, Karl Marx. ʻOku mahino ko e meʻa ʻoku na tuʻuaki, ko māmani ʻe ʻalu ia ke toe lelei ange. Ka ʻoku hanga ʻe Taniela vahe 2 ʻo talamai, ʻoku hala e tui ia ko ia. He ʻoku fakaholoholo mui ki mui ʻa e moʻui ʻa e tangata ʻo tautautefito ki heʻene moʻui fakamōlale. ʻOsi fakamoʻoni ki ai ʻa e hisitōlia ia. Talamai ko e ʻulu ko Pāpilone ia, mo e taʻu ko ē naʻe pule ai. Hifo ai ki Mītia mo Pēsia, lele mei he 539 ʻo aʻu hifo ki he 331 kimuʻa ʻia Kalaisi, hoko hake ki he puleʻanga Kalisi, ʻalu hifo ai ki Loma. Pea ʻosi pē ʻa Loma, kuo māvahevahe leva e puleʻanga ia. Pea ʻoku hanga leva ʻe he ʻīmisi ko ia ʻo talamai e foʻi ʻilo ke tau hanga ʻo ʻiloʻi fakapapau, he ʻikai ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke nimaʻaki. Neongo ko e hā ʻa e founga kuo ngāueʻaki ʻe māmani ke fakatahatahaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga, ka he ʻikai malava. He ʻe malava fēfē ke feohi ʻa e ukamea pea mo e ʻumea? ʻOku taʻemalava. Pea he ʻikai pē ke toe ʻi ai ha puleʻanga ia ke nimaʻaki ʻo fakatatau pea mo e kikite ʻo e ʻīmisi ko eni naʻe fakahaaʻi ko ē ki he tuʻi Nepukanesa. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku toe ia ke hoko ʻi he ʻīmisi ko eni pea mo e misi ʻa e tuʻi ni, ko e toe ke teka mai ʻa e maka naʻe ʻikai ke foa ʻaki ha nima. ʻA ia ko e puleʻanga ia ʻa e ʻOtua. ʻE teka mai ia ʻi he kuonga ko ia ʻo e loulouhiʻi vaʻe. Pea ko e teka mai ko ia he ʻikai ke haʻu ia ʻi he kuonga ʻo e ngaahi puleʻanga ki ʻolunga. Pea ko ʻene haʻu ko ia, ko ʻene tau ko ē ʻi he loulouhiʻi vaʻe, pea ʻe holafa leva ʻa e fuʻu ʻīmisi ko ia. Ko e hā e ui naʻe fai kia ʻĒpalahame? Talamai he tohi ʻa Sēnesi 12 veesi 2: Pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi. Pea te u tāpuakiʻi koe, pea ngaohi ho hingoa ke lahi, pea te ke hoko koe ko e tāpuaki. Sai, ko e ngaahi puleʻanga ko ē ʻia Sēnesi vahe 10, ko e foʻi lea tatau pē ia ʻoku ngāueʻaki ki he Senitaile. Pea ʻoku ʻuhinga leva Senitaile ia, ko e kakai kuo nau mamaʻo atu. Mamaʻo pea mei he ʻOtua. ʻO hangē ko e fakamatala ʻo e hisitōlia ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻi heʻenau mamaʻo pea mei he ʻOtua, kuo ʻalu pē ʻa e taimi ia ke holoholo māmālie ʻa honau mahuʻinga pea mo e tuʻunga fakamōlale. Fokotuʻu leva ʻe he ʻOtua ʻa e puleʻanga fakafou mai ʻia ʻĒpalahame, ke hoko kinautolu ko e maama ki he Senitaile ke toe fakafoki mai. Te u lau atu e kiʻi veesi ko eni, ʻAisea 42 veesi 6. Ko au ko Sihova naʻa ku ui koe ʻi he māʻoniʻoni, pea te u puke ho nima, pea tauhi koe, pea foaki koe ko e fuakava ʻo e kakai, ko e maama ki he ngaahi Senitaile. Foʻi ʻilo eni ia kuo hokohoko mai he hisitōlia. Toe pē foʻi sitepu ʻe taha ko e teka mai ʻa e maka. Ko eni kuo ui ʻa e kakai fili. ʻOku tau kau ai ko e kakai fili kitautolu. Ko e taumuʻa ke tau hoko ko e maama kiate kinautolu kuo nau mamaʻo mei he ʻOtua, ke nau ofi mai ke tau kaungā teuteu ki he puleʻanga ʻe tuʻuloa ʻo lauikuonga. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu Faifekau ʻa e vahevahe, pea ʻoku fakamāfana e fanongo ki he talanoaʻi ʻo e ʻīmisi naʻe vīsone ki ai ʻa e tuʻi ko eni ko Nepukanesa. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he ʻaho ni, ʻi he tupulaki ange ko e ʻilo, ko e meʻa ʻoku fisifisimuʻa ʻi he moʻui ʻa e tangata, fakafoʻituitui, ʻo ʻalu pē ʻo aʻu ki he sosaieti, ʻalu ʻo aʻu ki he puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku fisifisimuʻa ʻe hā ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau siokita. Moʻoni. Ko ʻetau siokita. ʻI heʻetau siokita, ʻoku tau tuʻutuʻu ai e fāmili. ʻI heʻetau siokita, ʻoku tau tuʻutuʻu ai e siasi. ʻI heʻetau siokita, ʻoku tau tuʻutuʻu ai ʻa e ngaahi konga ʻoku felālāveʻi heʻetau moʻui, ka ʻoku ʻikai ke tau lelei mei ai. Ka tau tuʻutuʻu leva. Ko e mālie, he naʻe ʻosi hanga pē he ʻEiki ʻo ʻafioʻi ʻa eni. Te u lau atu pē ngaahi veesi. Mātiu vahe 24. Ko e fakamatala eni ʻa Sīsū ki he kau ākonga, felāveʻi pea mo e ngaahi ʻaho. Pea mou fanongo ki he ngaahi tau, mo e ongo ʻo e ʻoua naʻa mou manavahē koeʻuhi ʻe hoko eni kotoa pē, kae teʻeki ai ngataʻanga. ʻE tuʻu hake ʻa e kakai ki he kakai, mo e puleʻanga ki he puleʻanga, pea ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi honge, mo e mahaki lahi, mo e mofuike ʻi he potu kotoa pē. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e kamataʻanga pē ʻo e ngaahi. Pea te nau toki tukuange ʻa kimoutolu ke tautea mo tāmateʻi ʻa kimoutolu, pea fehiʻanekinaʻi ʻa kimoutolu ʻe he puleʻanga kotoa pē, koeʻuhi ko hoku hingoa. Ngaahi ʻa e ʻo felavakiʻaki ʻa kinautolu mo fetauhiʻaʻaki. Pea tokolahi ʻa e kau palōfita loi ʻe tupu ai, ʻo nau kākaaʻi ʻa e tokolahi. Pea ko e meʻa ʻi he lahi ʻaupito ʻo e angahala ʻe momoko ai ʻa e ʻofa ʻa e tokolahi. Ka ko ia ʻe faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia ia ʻe moʻui. ʻĒmeni. ʻI ʻafioʻi pē he ʻEiki, ko e kuonga ʻa eni te tau moʻui, ko e aʻuaʻu ia ʻa e sio ʻa e tangata ʻe aʻuaʻu ko eni. Pea ʻoku anga fēfē ʻetau ʻilo ʻa e siokita ʻa e tangata ʻe momoko ʻa e ʻofa. Tau sio pē ki ai, pea ʻoku ʻikai ke pehē hono fakamatala. Ka ʻoku ʻi ai e fakamanatu pea mei he ʻEiki. Ka ko ia ʻoku faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia ʻe moʻui. Fakafetaʻi ʻOtua ʻofa, ʻoku ʻikai ke ne tauhi pē ʻene ʻilo pea mo ʻene poto pea mo ʻene langi mamaʻo ʻiate ia. Ka ne hanga ʻo vahevahe, ʻo lēkooti he kosipeli koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻOku poto, ʻo fakatatau ki he folofola ʻa Sihova, ʻoku manavahē ʻOtua. Te ta ongo akonaki, pea ʻi heʻeta akonaki, te ta faʻa kātaki, kae ʻoua leva pē kuo tau aʻu ki he ngataʻanga. ʻĒmeni. Hoko atu kau e talanoa mai muʻa ki he ngaahi ʻīmisi naʻe fakahā kia Taniela ʻi heʻene vīsone ʻi hono fitu ʻo e vahe. ʻOku fakamāfana ʻa e anga ʻo e fevahevaheʻaki. Pea tau sio ai ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e lau ʻa e palōfita ko ʻĪsaia 46, veesi 9 mo e 10. Ko e ʻOtua ko eni, kuo ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi fakahinohino. ʻOku malava ke ne tala ʻe ia ʻa e ikuʻanga mei he kamataʻanga. Ko e fekau ē kia ʻIvi mo ʻĀtama, langi mamaʻo ʻa e ʻOtua ki ha meʻa ke lelei kiate kinaua, pea ʻe fai mo hono fatongia, ko hono ʻoatu ʻa e ngaahi fakahinohino ʻoku taau. Naʻe ʻikai pē ke na fie fanongo. ʻE aʻu mai eni kia Tuʻi Nepukanesa. ʻA e mamaʻo ko ē ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻo ʻikai ke kau mai ʻa e ʻOtua, kuo ʻalu pē ʻa e taimi ia ke nau fakaholoholomui atu ʻo mamaʻo meiate ia. Pea ko e talanoa hono tolu kuo ke lave ki ai, Faifekau. ʻOku tala mai he veesi 2 mo e veesi 3 e tohi ʻa Taniela. Naʻe lea ʻa Taniela ʻo ne pehē, ne u mamata ʻi ha meʻa hā mai kiate au ʻi he pō. Pea vakai, naʻe fetakai mālohi ʻa e feituʻu matangi ʻe fā ʻo e langi ʻi he tahi lahi. Pea naʻe ʻalu hake mei loto tahi ʻa e fanga manu ʻe fā, naʻe takitaha hoʻona, hono anga pē ʻoʻona. Sai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ʻikai ke ta maʻu ha taimi ke ta ako fakaʻauliliki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē ʻi he tohi ko ē ʻa Taniela vahe 7. Ko e foʻi moʻoni ai, ko e moʻoni tatau pē ia ʻi he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 2. Ko hona kehekehe, ko e misi ko ē ʻia Taniela vahe 2, naʻe ʻoange pe fakahā ia ki ha tuʻi hīteni. Ko eni ʻa e vīsone ko eni ʻia Taniela vahe 7, naʻe fakahā ia ki ha palōfita Hepelū. Pea ko hono mahuʻinga ke fakamahinoʻi ai ʻa e pau hono fakakakato ʻo e kikite ko eni. ʻA ia ko e ngaahi manu fekai ʻe fā ko eni naʻa nau ʻalu hake mei loto tahi. ʻOku ʻuhinga ia ki he ngaahi puleʻanga ʻe fā ko ē ʻi he ʻīmisi ko ē ʻo Taniela vahe 2. ʻA ia ʻoku muʻa ai ʻa Pāpilone, hoko hake ai ʻa Mītia mo Pēsia, hoko mai ʻa Kalisi, pea hoko mai ai ʻa Loma. Pea mahino leva kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakahaaʻi mai ʻe he ʻOtua, kuo pau pē ke hoko. ʻA ia ko e ngaahi tuʻi ko ia, ʻa e Pāpilone, ʻa e Mītia mo Pēsia, ʻa Kalisi, ʻa Loma. Naʻe ʻikai ke pehē ko ʻenau ʻasi hake ʻi ha founga melino pē. Ka ʻoku tala mai ia ko e ola ia ʻo e tau naʻe hoko. Naʻe fai e lingitoto. Pea nau toki hoko hake ai ki he taloni. Ka ko hono mālie, naʻe ʻikai ke kau atu ʻa ʻIsileli ia ʻi he fepaki ko ia. Ko nautolu ia naʻa nau faingataʻaʻia mo fonu mamahi ʻi he ngāue ko ē ʻa e ngaahi puleʻanga ko eni kuo u talanoa ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ko honau ikuʻanga, Naʻe mātuʻaki mahino ʻaupito. Hā e meʻa ʻoku mahino ai? He ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne foaki mai ʻa e ngaahi fakamatala ko eni, ko e fakamatala ʻoku pau, he ʻoku ne ʻafioʻi ʻe ia ʻa e ikuʻanga pea mei he kamataʻanga. He ko e ngāue ʻoku fai ʻe Sētane ʻo hangē ko e meʻa kuo ke talanoa ai he tohi Sēnesi. Ko e ngāue ko ē ʻa Sētane, ko ʻene hanga ʻo ʻomai ha ngaahi ʻahiʻahi ke malava ke tau hehemangofua ʻo tau hanga ai ʻo fakafehuʻia ʻa e falalaʻanga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Foʻi ngāue pē ia ʻa Sētane. Ko ʻene ʻomai ha ngaahi moʻoni fakaeia pē ia ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e falalaʻanga ko ia, ʻa e moʻoni ko ia, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tala mai he tohi Selemaia vahe 29 veesi 11, ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, ka ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua maʻau pea mo au, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ke tau fiemālie ai. Pea ʻoku tau ʻamanaki kotoa atu ki he ikuʻanga ʻo e ola ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Mālō lahi atu, Faifekau, ʻa e vahevahe fakamāfana ʻa hoʻo laveʻi mai ʻa e veesi ʻAisea vahe 46, pea mo e veesi hono 9 mo e 10. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe tatau pea mo Sihova. ʻEne lava ʻo tala ʻa e ngataʻanga pea mei he kamataʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Pea ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, naʻa ke fakaʻosi ki ai, Selemaia vahe 29 veesi 11. ʻOku ʻikai ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ki ha kovi maʻaku, ka ko e ki he lelei, pea mo e maʻu ha kahaʻu ʻoku fakafiefia pea maʻaku. Fakamālō atu Faifekau ʻa e talatalanoa. ʻOku hanga he ʻeta lēsoni he konga fakaʻosi ʻo ʻomai ʻa e lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he māmani ʻi he ʻaho ni. Pea te u toʻotoʻo pē ngaahi veesi, ka tau ki ai ha faingamālie pea ke lau mai ʻa e tohi ʻa Loma vahe 3, ʻo luelue ai ki he veesi 24. 10 ki he veesi 24. Ka te u toʻotoʻo konga lalahi atu pē. Veesi 10 ki he 12. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku ne ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku kumi ki he ʻOtua. Kuo nau hē kotoa pē, kuo nau hoko ʻo taʻeʻaonga kotoa pē. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku fai lelei, ʻoku ʻikai ʻaupito ha taha. Hala ha taha ʻe māʻoniʻoni, hala ha taha ʻe kumi kia Sihova, hala ha taha ʻe ʻaonga e moʻui, hala ha taha ʻoku fai lelei, ʻoku ʻikai ʻaupito pē. Veesi 19, te u hoko atu ki ai ʻeku lau. Ko eni, ʻoku tau ʻilo ko ia kotoa pē ʻoku fakahā ʻi he fono, ʻoku fakahā ia kiate kinautolu ʻoku moʻulaloa ki he fono. Koeʻuhi ke mapuni ʻa e ngutu kotoa pē, kae nofo ʻa māmani kotoa pē kuo halaia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Meʻa fakaʻuli ia. Ko ʻetau tangutu kātoa ko eni, ʻoku ʻikai ha taha ʻe olioli, pe sia, kuo tau halaia kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Tō ai e fehuʻi. Faifekau, ʻi ai nai haʻaku ʻamanaki ʻi he ʻaho? Moʻoni ia. ʻI ai nai ha ʻamanaki ki he angahala ko au, vaivai, ʻikai ʻaonga e moʻui, taʻetaau, taʻefaitotonu, mamaʻo ʻaupito pea mei he ʻofa ʻa e ʻEiki? ʻI ai nai ha ʻamanaki? Ko e taimi ʻoku ke laulau ai tohi ʻa Fakahā vahe 4, sio hake e ʻaposetolo ko Sione ki he langi. Pea ʻene sio ki he langi, sio ki he fakamaauʻanga. ʻEne sio ki he māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. Pea Pea vahe 5 pea tangi e ʻaposetolo. Tangi e ʻaposetolo. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tangi e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe maʻu ke ne fai hoku fakalelei. Pea tangi e ʻaposetolo. Pea tātāʻi atu ʻe he tokotaha. Ko e lea fakapālangi, one of the elders. Te u ui pē ko e taha e kau tangataʻeiki. ʻA ia ko e vahe 5 ʻoku tau laveʻi, ko e vahe 5 ʻoku ʻi ai ʻa e kau tangataʻeiki ʻe toko 24 ʻoku ʻi he langi. Your first evidence, ʻoku ʻi ai nai haʻatau ʻamanaki, ʻoku ʻi ai e toko 24 ʻoku ʻi he langi. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e fika ʻoku symbolic, pe ko e foʻi fika ʻoku ko e foʻi fika moʻoni. Ka ʻoku toe ʻi ai mo e 144,000, ʻoku lave ki ai ʻa e tohi ʻa Fakahā. ʻOku ou tui pē ʻe toki fakamatala ki ai ʻetau ngaahi lēsoni ʻoku tau hanga ki ai. And if that is not enough, tuku muʻa ke u lau atu e Fakahā vahe 7, pea mo e veesi hono 9. Pea hili eni naʻa ku mamata, pea vakai ko e fuʻu kakai, ʻa ia kuo ʻikai faʻa lau ʻe ha taha mei he puleʻanga, mo e faʻahinga, mo e kakai, mo e lea kotoa pē, naʻa nau tūtuuʻi ʻi he muʻa nofoʻa, ʻi he muʻa nofoʻa fakaʻeiki pea ʻi he ʻao ʻo e Lami, kuo nau kofu ʻaki ʻa e ngaahi kofu hinehina, tōtōlofa mo vaʻa ʻi honau nima. I am so excited ke u tala atu kiate koe, ʻe ʻi ai e kakai, ʻi he taimi ʻe hifo mai ai ʻa e ʻEiki, ko ʻeku fakamoʻoni eni, ʻoku ʻi ai e kakai taʻefaʻalaua, te nau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e langi, koeʻuhi pē ko e taʻataʻa ʻo e Lami. ʻĒmeni. Kāinga, ʻikai fuʻu mahino kiate au ʻa e tuʻu ʻa e kuonga. Kuo mahino e ngaahi fakaʻilonga. Pea talatalanoa ʻa e tangataʻeiki faifekau, ʻa e puleʻanga ki he puleʻanga ki he puleʻanga. Hono hanga ʻe Sihova ʻo fakahinohino mo hono hanga ʻo tuʻutuʻuniʻi kitautolu ke tau mateuteu koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. With that being said, ʻoku ʻi ai nai haʻatau ʻamanaki? Ko e tali ʻio. Ka tatau mo e lave ʻa e folofola, ʻe ʻi ai e foʻi mataʻi fika ʻoku ʻikai ke toe lava ʻe tautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻo lau, te nau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e talaʻofa. Ko e fakamoʻoni ia. He ko hotau ʻamanakiʻanga, ko e ʻEiki pē, ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Faifekau, ta hoko atu. Talanoa mai angē ki he ngāueʻaki ʻe he kikite ʻa e fonua pea mo e tahi. Mālō. ʻOku fakamāfana, ē? ʻOku fakamāfana ʻeta vahevahe ʻi he mahino kiate kitaua, ko e puleʻanga ia ʻoku ua pē. Ko e puleʻanga ʻo e tēvolo mo Sētane, mo e puleʻanga ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomai ʻa e ngaahi fakahinohino, ngaahi fakamatala, ke tau fiemālie ai, pea tau ʻamanaki atu ai ki hotau ikuʻanga. Kotoa, kotoa e ngaahi fakamatala ia ko eni, ʻosi folahi mahino mai, pea tekeutua mai hūfanga he fakatapu, tapu pea mo e ʻOtua, ʻa ʻene tokaimaʻananga mo ne ʻafioʻi hotau ʻaho ni mo hotau kahaʻu. Ko e tamai ʻofa ia. He ko hai ha tamai te ne lava ʻo ʻoange ha faleʻi hala ke tō ʻene fānau ki ha faingataʻa? Mole ke mamaʻo. Pea kapau pehē ʻa e tamai fakamāmani, fēfē ai ʻetau Tamai fakahēvani, kuo ta hanga folahi atu ha meʻa ʻoku taʻemalava ia ki he tangata, ke ne tala ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu mei he ʻaho ni. Sai, te u foki mai ki he fehuʻi kuo ke fai. ʻOku tefito ia mei he tohi ʻa Fakahā vahe 13, veesi ʻuluaki ʻoku pehē, pea u mamata ʻoku ʻalu hake mei he tahi ʻa e manu fekai. Veesi 11 leva, pea ne u mamata ki he manu fekai ʻe taha ʻoku ʻalu hake ʻi he fonua. Pea ʻi he tohi ko ē Fakahā vahe 17 veesi 15, ko e ngaahi vai ne ke mamata ai, ko e ngaahi kakai, mo e fuʻu tokolahi, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea. ʻA ia ko e vai ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, naʻe ʻalu hake mei ai ʻa e manu fekai. ʻOku ʻuhinga ia ki ha feituʻu kakai tokolahi mo e ngaahi lea kehekehe. ʻA ia kapau ko e vai ia, ko e feituʻu kakai tokolahi. Tā ko e fonua ia, ko e feituʻu ia ʻo e kakai ʻoku tokosiʻi ange. Pea mahino leva kiate kitaua ia, ko e faʻunga ko ē naʻe ʻalu hake ko ē mei he tahi. ʻOku talanoa pē ki ai ʻa Fakahā vahe 13. Ko e faʻunga ia naʻe hanga ʻe Sētane, ko e fuʻu ngata motuʻa, ʻo ʻoange hono lakanga mo hono nofoʻanga, pea ʻoange mo hono mafai kiate ia. Pea ko e taimi ko ē naʻa ne maʻu ai ʻa e mafai ko ia, ʻa e mafai fakalotu mo e mafai fakapolitikale. Talanoa ʻa e hisitōlia, naʻe tupu mei ai hono fakatangaʻi ʻa e kakai lotu. Pea ʻoku ʻasi pē he tohi ʻa Fakahā vahe 12. He ko e tohi ʻa Fakahā vahe 12, ʻoku ʻasi ai ʻa e ongo fakatanga ʻe ua. Fakatanga ʻuluaki ko e taʻu ʻe 1260, vahe 12 e tohi ʻa Fakahā. Ko e fakatanga hono ua, ʻoku tau kei tatali atu ki ai, ʻa e ʻita lahi ko ē fuʻu ngata ki he hako ʻo e fefine. Pea ko e hako ko ē fefine ʻuluaki, ko kinautolu ʻoku nau fai ki he ngaahi fekau kotoa ʻa e ʻOtua, pea ko hono ua, ko kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e leʻo ʻo e kikite, maʻu e fakamoʻoni ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Sai, ko e ʻuluaki manu fekai, naʻe ʻalu hake mei he tahi, mei he feituʻu kakai ʻika. Talamai naʻe lavea faʻa mate, ka naʻa ne toe moʻui mai pea ofoofo ʻa māmani. Ko e manu fekai ko ē naʻe ʻalu hake ko ia mei he fonua, kakai ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi ʻo hangē ko e feituʻu ko ē ʻoku hangē fakataipe ʻaki ʻa e vai. Talamai he fakakaukau, ko ʻene ngāue ko ē ʻa e manu fekai mei he fonua, ko ʻene feinga ke ne fokotuʻu ha ʻīmisi ʻo e ʻuluaki manu fekai. Ko e hā leva ʻo e ʻīmisi ʻo e ʻuluaki manu fekai? ʻIkai ko e fakatahaʻi ia ʻo e mālohi fakalotu mo e mālohi fakapolitikale. Hā e meʻa naʻe hoko he ʻuluaki manu fekai ʻi he taha ʻa e lotu pea mo e politikale? Naʻe kamata ai hā? Kamata ai ʻa e fakatanga. Sai, ko e fakatanga ko ē mei he manu fekai ko ē ʻalu hake mei ʻuta, kiate kinautolu ʻuluaki ʻoku nau fai ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ʻo kau ai ʻa e Sāpate, pea ko hono ua, ʻa kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e fakamoʻoni ʻo Sīsū Kalaisi, ʻuhinga ia ki he leʻo ʻo e kikite. Pea ʻoku ou tui pē ʻe Faifekau ʻi he fakakaukau kuo ʻomai, ko e ngaahi ʻilo eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakanaunauʻi ʻaki kitautolu. Ko e hala fononga ē ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, ko e hala faingataʻa. Pea moʻoni leva ʻa e fakakaukau, kapau he ʻikai ke tau tokanga, te tau iku tō ki mala. ʻOku ou pehē ke u lepa atu ē, ka ta toki hoko atu ē. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu Faifekau, ʻoku ou māfana mavahe ʻi he talatalanoa pea mo koe tangataʻeiki. Pea ʻe fakaʻapaʻapa mavahe kiate koe pea ʻa e tuʻunga mo e taukei mo e aʻusia ke vahevahe ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai he lēsoni. Pea ko e fakakaukau ʻoku pehē ni ʻi he konga ko eni. Ko e puleʻanga kotoa pē ʻoku ʻikai tolonga. Tatau ai pē hono mālohi pea mo hono nāunau, hono ngeia, ʻe ʻikai tolonga ʻa e puleʻanga kotoa pē. ʻOku ou mamali he taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki heni. Ko homau palesiteni foki, homau fonua. Ko ia. Haʻu mo e fakakaukau, to make America great again. Pea ʻoku ʻikai ke hala fakakaukau ia. Ko ia. Ko e fonua kotoa pē, mo hono kau taki kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē mo e fakakaukau pehē. Ke Leʻei e fonua ki he lelei taha maʻa e fonua. Ka ʻoku hanga he hisitōlia ʻo tala mai kiate kitautolu, ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻa ē ko ē ʻoku tau sio ki ai pea tau pehē, ko e puleʻanga ko eni ʻe tolonga pea ʻikai ke toe lava ʻo liua. ʻOku hanga he hisitōlia fakamanatu mai kia tautolu he ʻikai ai ha puleʻanga ʻe tolonga ʻo lauikuonga. ʻOku mālie kiate au, Faifekau, naʻa ke ʻosi laveʻi eni kimuʻa. Ko e hā ha taha ngaahi fakaʻilonga ʻe ʻi ai ha puleʻanga ʻe, ko e foʻi lea ko e collapse. Ha puleʻanga ʻe, ko e hā e foʻi lea Tonga totonu ko ē ki ai. ʻE kolafa. Kolafa. Mālō, Faifekau. Pea naʻa ke ngāue, ko e taha ngaahi fakaʻilonga ko e ʻosi talanoa ki ai, ko e moral decay, pe ko e tō lalo ʻa e tuʻunga fakamōlale ʻa e society. Toʻo ia tuku ki he tafaʻaki. Naʻa ke ʻosi talanoa ko ē ki ai. Fakafofu. Tuku ke u talanoa atu ha fakaʻilonga ʻe tolu pea u toki foki mai ki he ngaahi veesi. Fakafetaʻi. Ko e ua ʻo e fakaʻilonga ki heni ko e the increasing complexity. ʻOku ou faʻa fanongo pē ngaahi foʻi lea ko e kompilekasio. Ka ʻi he fakalalahi pē ʻoku hā. ʻOku ʻalu pē taimi pea mo e kompilekasio ange ʻa e anga ʻo e ngaahi fehokotaki ʻoku tau aʻusia. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻi he tafaʻaki ko eni ko e chaos theory, pe ko e complexity theory. ʻOku talanoa eni ki he, for instance, the butterfly effect. Pea ʻoku fakakaukau pehē ni. Ka ʻi ai ha kiʻi foʻi, ko e hā ko e butterfly fakatonga? Pepe. Pepe. Ka ʻoku ʻi ai ha foʻi pepe, ʻoku tāpilipili hono kapakau ʻi Hauaiʻi. ʻE tāpilipili hono kapakau ʻi Hauaiʻi, ka ʻe tō ai, ko e ʻuhinga ko ʻene tāpilipili ʻi Hauaiʻi, ʻoku tō ai ʻa e afā ia ʻi Filipaini. Mālie. Ko e tuʻu ia ko e complexity theory. Pea kapau leva te u hanga ʻo tohoakiʻi mai ki he ʻaho ni. Naʻe patō e COVID-19 ni naʻe kamata mei Siaina. Naʻe ʻikai ke lava ha māhina ʻe ono, tāpuni kātoa puleʻanga kotoa pē he māmani ko eni. Ko e movete ia ʻa e Kōviti, ko e tāpilipili e tuliki ko ē kae movete mai ʻi loto māmani. ʻO shutdown ia e meʻa kotoa pē he fonua ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku haʻi tautolu, pea ʻoku ʻikai ke tau kei lava tautolu ʻo ʻilo, pe kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa valevale ʻoku hoko ha tuliki mui fonua ko ē, ko e hā ʻene repercussion, pe ko e hā ha foʻi peau ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo taaʻi ʻaki ʻa e māmani ko eni, ʻuhinga pē ko e hoko ha meʻa ʻi he tuliki ko ē. Moʻoni. Mahalo ki he 2007. ʻI he 2007 naʻe tō lalo ai ʻa e ʻekonōmika fonua ko eni, ʻAmelika. 2007, 2008. ʻI he tō lalo fakaʻekonōmika ʻa ʻAmelika ni, naʻe tō lalo fakaʻekonōmika ai pē ʻa e māmani kotoa pē. Ko e complexity ia ko ē ʻoku tau moʻui ai. Pehē leva he tama hisitōlia ko ia naʻa ne tohi eni. Ko e taha eni ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo ha puleʻanga, pe ko e foʻi lea fakapālangi, mahalo hala e puleʻanga, ko e foʻi lea fakapālangi, ko e civilization, ʻoku ʻamanaki ke tō ʻa e moʻui, ʻa e civilization ko ia. Right? Sai, ko e taha ia. Talanoa ki he ecological disaster. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku hoko hotau ʻātakai. Taʻu kuo ʻosi naʻe hake ika ʻi Florida. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua ʻi māmani ʻoku hake ai ʻa e, ko e hā, ko e jellyfish, kolukalu, tulou atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi fonua ʻi māmani ʻoku honge, ʻoku tō e ʻuha ia ʻi he ngaahi fonua naʻe ʻikai ke nau anga nautolu he ʻuha. Kuo tō e mofuike he ngaahi feituʻu naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mofuike ai kimuʻa. Kuo ʻasi e moʻunga afi he ngaahi feituʻu naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ʻe ʻasi ai. Ko e ngaahi meʻa ia kuo hoko hotau ʻātakai, ʻoku pehē he tokotaha hisitōlia ko eni, ko e taha ia ngaahi fakaʻilonga. Ko e tolu leva ʻo e fakaʻilonga, ko e tuʻunga fakaʻekonōmika, ka nau ngāueʻaki foʻi lea, ko e economic stratification. Pe ko hono fakalea ʻe taha, kuo hanga he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo fakatuʻutuʻunga kitautolu. Pea ko e ʻuhinga ko ʻetau kumi ki heʻetau lelei fakaefoʻituitui naʻa ku lave ki ai ʻanenai. ʻA e ʻalu hake ko ē ʻa e siokita ʻo muʻomuʻa ʻi heʻetau moʻui. Te ke fakatokangaʻi leva, ʻoku ʻaukolo ʻa e kakai masiva ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tuʻumālie. ʻOku ʻaukolo ʻa e kakai masiva, pea te ke sio pē ki heʻetau ngaahi ʻotu motu ki mamaʻo atu. mei Tongatapu, ʻoku nau ʻaukolo mai ki Tongatapu. Pea ko nautolu ko ē ʻi Tongatapu, ʻoku nau ʻaukolo nautolu ki muli. Pea ko nautolu ko ē ʻoku nofo muli, ʻoku nau ʻaukolo ki he ngaahi fonua, city. ʻI he ngaahi taimi ʻoku tau sio ai ki he ʻaukolo pehē ni ʻa e kakai, pehē ʻe he tokotaha ko eni, ʻe ʻalu pē ʻo aʻu ki ha tuʻunga, heʻikai lava ʻe he tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo e fonua ko ia ke ne supply, pe ke ne hanga ʻo tokonaki ʻa e fiemaʻu ʻo e kakai ʻoku nau ʻaukolo fakataha atu ki ha feituʻu pē taha. Because ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia ʻoku nofo ʻi tuʻa ke sapoti mai e sisitemi ko ia. Ē? Talanoa hisitōlia pea ʻoku ou mamali pē. Teʻeki ai ke pehē mai he tokotaha fai hisitōlia, ko e ʻuhinga ʻoku holofa ai e ngaahi puleʻanga, he ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku fai tuʻutuʻuni pea mo hono tauange. Siope vahe 12 pea mo e veesi hono 23. ʻOku ne fakatokolahi ʻa kinautolu ʻoku ne fakalahi ʻa e ngaahi puleʻanga, pea ne toe hanga pē ʻo fakasiʻisiʻia ia. Taniela vahe 2, pea mo e veesi hono 21. Pea ko Sihova ʻoku ne liliu ʻa e ngaahi kuonga mo e ngaahi faʻahitaʻu. ʻOku ne ʻave ʻa e ngaahi tuʻi, pea ʻoku ne fokotuʻu ʻa e ngaahi tuʻi. ʻAisea vahe 40, pea mo e veesi hono 23. Ko Sihova ʻoku ne fakahifo ki lalo ʻa e houʻeiki. ʻOku ne ngaohi ʻa e kau fakamaau ʻo e fonua ko e vaʻinga. Ko e hā e meʻa ʻoku ou ako mei heni, faifekau? Saame 118, veesi 8 pea mo e 9. ʻOku lelei ange ʻa e falala kia Sihova ʻi he falala ki he tangata. ʻĒmeni. ʻOku lelei ange ʻa e falala kia Sihova ʻi he falala ki he ngaahi pilinisi ʻo e tangata. Mālō. Hoko atu ki he konga fakaʻosi, faifekau. Talanoa mai ange ki he lēsoni ʻoku tau ako mei he tohi ʻa Fakahā he taimi ʻoku tau ngāueʻaki ai ʻa e ngaahi fakaʻilonga, hangē ko e fonua, kelekele, pea mo e tahi. ʻE faifekau, ʻosi pē hoʻo fakamatala, pea ke hoko atu ai pē koe ko hoʻo fakamāʻopoʻopo. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi, mālō muʻa e talanoa māfana kuo ta feia he houa ko eni. Pea kuo ta aʻu mai ki he fangafanga aʻu ki he ngataʻanga. Pea ʻoku hangē ʻoku huluʻi mai ʻa e foʻi ʻata ʻo e ʻOtua ko ē, kuo ne ʻomai ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi fakamatala ko eni. Ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ʻo ha toe faingamālie ke uaʻaki. Pea hangē ko e fakafehuʻi kuo ʻomai, te u lau atu pē ʻa e veesi hono 2 ʻo e tohi ʻa Fakahā vahe 10. Pea naʻe ʻi hono nima ʻa e tohi siʻi kuo folahi. Sai, ko e tohi fē eni? Pea kapau kuo fakaava e tohi ko ia, tā ʻoku mahino mai ko e tohi ko ia naʻe tāpuniʻi. Kapau te tau foki ki he tohi ʻa Taniela vahe 12 veesi hono 4, ka ko koe ʻe Taniela, ke ke tāpuni ʻa e ngaahi lea mo fakamaʻu ʻa e tohi ʻo aʻu ki he kuonga ʻo e ngataʻanga. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia Taniela, ko e ngaahi kikite ko ē ʻoku ʻoatu kia koe, ʻoku ʻuhinga ia ki he kuonga e ngataʻanga ke toki hoko ai. ʻO hangē ko e hā? Hangē ko e taʻu ko ia ʻe 1260. Hangē ko e kikite lōloa taha ko ē he tohi ʻa Taniela vahe 8, veesi 14. Naʻe fekau kia Taniela, hanga koe ʻo tāpuniʻi, he ko e ngaahi meʻa ia ʻe toki hoko ʻi he kuonga ʻo e ngataʻanga. Pea ko e aʻu mai ko ē ki he kuonga ko ia ʻo e tohi ʻa Fakahā, talamai ko eni ko e kiʻi tohi ko ē naʻe tāpuni, kuo folahi ia ʻi he nima ʻo e talafekau. Pea ko e meʻa hoko atu ko ē ʻa e veesi talamai, pea naʻa ne ʻai hono vaʻe toʻomataʻu ki he tahi, pea mo e toʻohema ki he fonua. ʻA ia ko e pōpoaki ko ē ʻi loto ʻi he kiʻi tohi siʻi kuo folahi. Tala mai kuo pau ke ō atu ia ki he ngaahi feituʻu kehekehe mo mamaʻo. Kuo pau ke tētē atu ia ʻi ʻōseni kae fai ha aʻu ki he ngaahi feituʻu ko ia, ki he ngaahi fonua, ki he ngaahi puleʻanga, ki he ngaahi motu. ʻA ia ko e pōpoaki ko eni, ko e pōpoaki ke aʻu ki he ngaahi fonua ʻi māmani. Tala mai leva ʻi he vahe 10, talanoa fakaloloma. Naʻe tuʻutuʻuni ke kai ʻa e kiʻi tohi siʻi ko eni kuo folahi. Pea ʻi he taimi ʻe kai ai ke ʻosi ʻa e kiʻi tohi siʻi ko eni, ʻe melie ia ki he ngutu, ka ʻe kona ia ki he kete. ʻA ia ʻoku ʻuhinga, ko e folahi ko ē ʻa e tohi siʻi, ʻa e kikite naʻe ʻoange kia Taniela fakataumuʻa ki he kuonga ʻo e ngataʻanga. ʻI he taimi ko ē te nau ako ai kikite ko ia, tala mai, melie ia ki heʻenau ʻamanaki. Tautautefito ki he toe foki mai ʻa Sīsū. Ka naʻe hoko ia ʻo kona ki honau kete. He naʻe ʻikai ke hoko mai ʻa Sīsū, ʻo hangē ko e malanga naʻa nau fai, ʻe toe foki mai ʻa Sīsū ʻi ʻOkatopa ʻaho 22, 1844. Kona ia. Foki ʻa e niʻihi ia, naʻa nau foki kinautolu, ʻo ʻikai ke nau toe tui ʻOtua. Ka naʻe ʻi ai pē kiʻi falukunga kakai naʻe ʻikai ke nau loto foʻi ai. Ka naʻa nau fakatahataha pea nau lotu mo nau kole, ʻOtua toe fakamaama pē. Toe ʻomi pē ha faingamālie ke tonu ʻemau fakaʻuhinga he kuo ʻi ai e fehālaaki. Pea ko e veesi 11 ia e vahe 10 ʻo e tohi ko ia Fakahā. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki ia ki he falukunga kakai ko ia. ʻOku pehē mai, pea pehē ʻe ia kiate au, te ke toe kikite. Toe kikite. Neongo naʻe fai ʻa e kikite mo hono talaki e toe foki mai ʻa Sīsū, naʻe melie ki he ngutu kae kona ki he kete. Toe ui ʻa e kiʻi falukunga kakai ko eni, Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ke toe foki mai hotau ʻEiki. Ko ʻetau misiona ē. Kuo ui kitautolu ke tau toe kikite. Ko e hā ʻetau pōpoaki? Ko e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe toko tolu. Hū kia Sihova, ko e ʻOtua ʻe fakatupu. He kuo hokosia mai ʻa e houa ʻo ʻene fakamaau. Ua ki ai, ui ki māmani ke nau hola pea mei Pāpilone, he kuo hinga ʻa Pāpilone. ʻOku ʻikai ke toe ha Pāpilone he ʻaho ni. Ka ko e Pāpilone he ʻaho ni, kuo compromise e lotu. ʻOmi e meʻi folofola, ʻomi e meʻi talatukufakaholo ʻa e tangata, pea fio ia. Tala mai mou hola mei ha tokāteline pehē. Pea ko hono tolu, ko e ʻīsiu fakaʻosi ʻo e kuonga fakaʻosi, ko hai te ke ʻoatu ki ai hoʻo ʻofa mateaki? Ko hai te ke hū ki ai? Te ke hū ki he ʻOtua ʻe fakatupu, pe te ke hū ki he fika ʻo e manu fekai pea mo hono fakatātā? Tala mai, hola pea mei ai. He ko ia ʻe inu, ko ia ʻe hū ki ai, te ne inu mei he ipu ʻo e houhau ʻa e ʻOtua, kuo lingi taʻehuʻi. Fakatokanga fefeka. He ʻoku ʻikai finangalo ʻa Sihova ke tau kau atu he inu ʻi he ipu e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku lingi taʻehuʻi. Pea ko e fehuʻi ia ʻo e houa ko eni, kau ako folofola. Ko e hā e ʻuhinga naʻe tuʻu ai ʻa e vaʻe ʻe taha ʻo e talafekau kuo fakaava e kiʻi tohi siʻi ko eni ʻi he tahi pea taha ki he fonua? ʻOku ne fakahaaʻi, ko ia e pōpoaki. Pea ko e pōpoaki ko eni, ke folaua ʻa ʻōseni, ke aʻu ki he motu pea mo e motu, ki he fonua pea mo e fonua, ki he puleʻanga pea mo e puleʻanga. Hola pea mei Pāpilone. ʻOua ʻe hū ki he manu fekai mo hono fika. He te ke inu ʻa e ipu ʻo e houhau ʻa e ʻOtua ʻoku lingi taʻehuʻi. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ko ha fakamanavaheʻi kitautolu. Ka ko e ʻoatu totonu ʻa e pōpoaki mei ha ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e toe faingamālie ke ua ʻaki. Na ko e faingamālie eni kiate koe pea mo au. ʻOku tau fai e lotu ʻo fakatefito ʻi he tohi ko eni, pe ʻoku tau konga pē mei he tohi ko eni, kae toʻo mai mo e tukufakaholo, pea tau fio e moʻoni ʻoku tau taukaveʻi ko e lotu ia. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo folahi mai ʻa e moʻoniʻi meʻa kuo ne tala ʻa e ikuʻanga, pea mei he kamataʻanga. Pea ko e faleʻi ke ke fiemālie pea u fiemālie, pea toka ai ʻetau ʻamanaki ki hotau ikuʻanga, ko e ikuʻanga ʻoku pau moʻoni pea moʻoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ma fakafetaʻi atu ki he moʻoni hoʻo folofola kuo fai hono vahevahe. Ko e fatongia ē kuo lava. Ka ʻoku ma kole Laumālie Māʻoniʻoni, fakaaʻu ʻe koe ke aʻu ki he loto mo e loto, ke makatuʻunga ai haʻamau fili ke pau ʻi he ʻaho ni, ʻo ʻikai toe fakatolotoloi. Ko e ʻapongipongi ʻoku taʻepau. Ko e ʻaho ni, ko ia pē ʻa e mōmeniti ʻoku pau taha ke mau fili ai ki he ʻAfiona. Fakamonūʻia ʻa e ngaahi loto fale, laumālie kotoa pē kuo nau meʻa mai ki he polokalama ni. ʻOua te ke tukuange kimautolu ke mau foki, taʻe te mau fai ha fili fakapotopoto. Fai tāpuekina e palōfesa pea mo e fatongia kuo hilifaki ki hono uma. Ko eni kuo taulua māhanga e fatongia, ʻalokiako, pea mo e ngoue vaine ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa e teu tangata. Fakamonūʻia ʻi ho tamaioʻeiki kae ʻumaʻā hono fāmili. Tali mai ʻa e lotu pea mo e hū ʻoku ma feia ni. ʻI he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, falahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ā homou ʻofa ʻiate kimautolu ni, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki faifekau ʻa e vahevahe ʻo e houa ko eni. ʻIa, fakamālō atu muʻa kiate kimoutolu kotoa pē mou angamaheni ʻi he meʻa mai ki he polokalama ʻo e houa ko eni, tauange ke mou maʻu ha uike lelei, fonu ʻi he ngaahi tāpuaki pea mo e kelesi ʻo hotau ʻEiki Huhuʻi. Mou toe meʻa mai pē he taimi tatau he uike kahaʻu, hoko atu ai ʻetau ako folofola, mou meʻa ā.